Musica Hacuandonia Be come BAMBA Che come Adventu Be come Io chiamo ai acquetti E come E? VOLÉVI F Come FIGA G come GUAI A TE CRISTAN AIRT H Come AQUETTO NOOOO Chi come Bello della diretta Le come Let's pick up! Let's pick up! Ma è l'artigari! No, è l'artigari! No, è l'artigari! O come... Oh, goddio! O come... Morca madonna, porco addio! O come... Quindi chiedi tutto quanto fa! V come... Rumeo! S come... Sarabande, Mosica! V come... Va bene! O come... Dio! V come... Le veline! V come... Cioccolà! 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 Ecco l'alfabeto! Ora tocca a te!